Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah wa musalliyan wa musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Para pemirsa, para pengikut dan para pecinta channel YouTube MZT Malang Raya, alhamdulillah kita bisa melanjutkan kajian kita pada sesi kali ini, mengkisahkan tentang para ulama-ulama yang telah menjadi perawi utama di dalam keberlangsungan mazhab al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu, yang mana pada beberapa video yang sebelumnya kita telah membahas siapa sajakah kira-kira ulama-ulama yang menggabungkan dua corak utama dalam mazhab al-Imam Syafi'i antara thariqah Iraqiyin dan juga thariqah Khurasaniyin. Dan itu kemudian rampung semuanya ketika muncul al-Imam An-Nawawi. Dan pada sesi kali ini kita akan mengulas beberapa ulama-ulama besar yang mana beliau-beliau ini walaupun tidak menjadi orang-orang yang menggabungkan dua thariqah tersebut, namun kemudian dari beliau-beliaulah muncul ulama-ulama besar yang juga memiliki pengaruh yang luar biasa di dalam keberlangsungan syariat Allah Subhanahu wa taala, terutama dalam jalur mazhab al-Imam Syafi'i. Yaitu yang pertama diantaranya adalah beliau yang kita kenal dengan sebutan al-Imam Al-Amidi. Al-Imam Al-Amidi yang mana kitab beliau, salah satu yang kitab beliau tersebar di Indonesia ini yaitu kitab Al-Ihkam fi Usulil Ahkam, yang mana pengaruh kitab Al-Ihkam ini sangat besar sekali, terutama di dalam ilmu usul fikih dan juga ilmu akidah. Yang mana kita tahu juga bahwa ilmu usul fikih merupakan pondasi utama, rambu-rambu yang penting untuk diperhatikan ketika seorang mujtahid, seorang ulama, seorang ahlul ilmi akan memunculkan hukum dalam cabang-cabangnya. Maka orang tersebut perlu untuk memperhatikan bagaimanakah rambu-rambu yang ada, dan itu semuanya dipelajari dan diulas di dalam ilmu usul fikih. Dan Al-Imam Al-Amidi ini merupakan salah satu tokoh utama, salah satu ulama yang memiliki dedikasi yang luar biasa di dalam ilmu usul fikih, terutama dalam kitab beliau yang berjudul Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. Kira-kira siapakah beliau Al-Imam Al-Amidi ini? Maka pada video kali ini kita akan membahas, kita akan mengulas sekelumit tentang biografi dari Al-Imam Al-Amidi. Beliau, Al-Imam Al-Amidi, sebenarnya memiliki nama asli yaitu Ali. Yang mana Al-Imam Ali ini mendapatkan julukan di depan dengan sebutan Abul Hasan. Dan beliau memiliki ayah yang bernama Muhammad. Karena beliau itu merupakan keturunan dari Bani Sa'lab, maka beliau di akhir memiliki julukan juga dengan As-Sa'labi. Dan dari manakah kira-kira nama Al-Amidi yang populer hingga saat ini? Itu merupakan nama sebuah kota di daerah Sungai Eufrat. Di situ ada sebuah kota kuno yang dulu kota ini dikenal dengan sebutan kota Amid. Sehingga beliau memiliki julukan di akhir dengan sebutan Al-Amidi. Sehingga kalau dibaca secara lengkap nama beliau adalah Al-Imam Abul Hasan Ali bin Muhammad As-Sa'labi Al-Amidi. Lalu kemudian beliau populer dengan nama beliau di akhir yaitu Al-Imam Al-Amidi. Al-Imam Ali bin Muhammad As-Sa'labi Al-Amidi ini beliau merupakan ulama kelahiran tahun 550 Hijriah. Sehingga dari sini kita bisa tahu bahwa beliau itu berselisih cukup lama dari kewafatan dari Al-Imam Al-Ghazali. Lalu beliaulah wafat pada tahun 631 Hijriah. Beliau lahir pada tahun 550 Hijriah dan wafat pada tahun 631. Sehingga kalau kita hitung, usia dari Al-Imam Al-Amidi kurang lebih adalah selama 81 tahun. Dalam usia 81 tahun ini beliau telah menghabiskan masa hidupnya
menghabiskan waktu-waktunya untuk mengajarkan ilmu, berdakwah setelah beliau itu melewati masa-masa yang cukup lama di dalam menimba ilmu, mengarungi lautan ilmu syariat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan beliau senantiasa mendapatkan balasan yang luar biasa dari kebaikan-kebaikan yang selama ini dilakukan oleh umat Islam. Amin ya rabbal alamin. Al-Imam Al-Amidi disebutkan beliau terlahir di kota Amid, yang mana ini kemudian menyebabkan beliau itu terkenal dengan sebutan Al-Amidi. Wa qara'a bihal Qur'an wa hafidha kitaban fi madhhabi Ahmad bin Hanbal. Beliau ketika masih masa-masa kecil, disitulah beliau di kota Amid itu, disitulah beliau itu mulai menghafalkan Al-Qur'an hingga selesai. Setelah beliau itu rampung dalam menghafalkan Al-Qur'an, dulu masa kecil beliau, ketika beliau masih masa-masa remaja, beliau menghafalkan beberapa kitab-kitab matan, beberapa kitab-kitab dasar yang bernuansa mazhab Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Karena memang waktu itu ketika beliau masih berusia remaja, beliau masih muda belia, keluarga beliau juga masyarakat yang ada di sekeliling beliau rata-rata adalah orang-orang yang bermadhabkan Ahmad bin Hanbal. Sehingga waktu itu beliau tumbuh besar dalam keadaan bermadhab Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Namun kemudian pada beberapa waktu-waktu berikutnya setelah beliau itu mengarungi bahtera perjalanan belajar ilmu agama, di waktu-waktu berikutnya beliau kemudian berpindah dari mazhab Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Beliau menjadi seseorang yang bermadhabkan mazhabnya Al-Imam Asy-Syafi'i. Dan ternyata setelah beliau itu menjadi salah satu pengikut dari mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i, beliau bukan hanya sekedar menjadi pengikut mazhab Syafi'i itu saja. Bahkan beliau menjadi tokoh utama, orang yang sangat memiliki pengaruh besar di dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Lalu kemudian saat itu beliau belajar ilmu di kota Al-Amid ini dan juga beberapa daerah-daerah di sekeliling kota Al-Amid itu. Bahkan ketika beliau di situ, beliau belajar hingga menguasai semua ilmu-ilmu akliyat, ilmu-ilmu yang berasaskan nadhar, ilmu-ilmu yang berasaskan nalar, baik itu dari sisi ilmu kalamnya, baik itu dari sisi ilmu usul fikihnya, baik itu kemudian dalam sisi ilmu falsafahnya. Walhasil waktu itu beliau ketika masih berada di kota Amid dan juga beberapa negara atau beberapa daerah yang di sekeliling kota Al-Amid, beliau menjadi sosok santri yang sangat menguasai dalam ilmu-ilmu yang bernuansa penalaran. Dari situlah kemudian beliau ini membentuk karakter. Beliau ini tercetak karakternya sebagai sosok seorang santri, sosok seorang ulama di kota Amid ini yang bukan hanya mengerti tentang dalil, tapi beliau juga bisa merumuskan banyak hukum, memahami banyak hukum langsung bersumber dari dalil-dalil itu sendiri. Dan ini bukan kemudian hanya sebatas memunculkan keputusan hukum, tapi beliau memunculkan hukum-hukum itu sesuai dengan rambu-rambu yang ada, dan itu dipelajari dalam ilmu usul fikih. Setelah beberapa tahun beliau itu mengembara mencari ilmu di kota Amid, dan beliau juga mengembara mencari ilmu di sekeliling kota Amid. Waktu-waktu berikutnya kemudian beliau ini berpindah ke negara Mesir. Beliau berdiam diri di negara Mesir, dan saat itulah kemudian beliau mulai mengajarkan ilmu. Beliau mulai mendakwahkan ilmu kepada masyarakat luas, baik itu dalam kalangan santri dalam lingkup yang lebih kecil atau kepada masyarakat secara umum. Di negara Mesir inilah kemudian beliau itu mengajarkan ilmu hingga kemudian nama beliau Syekh Al-Imam Ali bin Muhammad As-Sa'labi ini menjadi terkenal kemana-mana. Pemikiran-pemikiran beliau menjadi landasan-landasan utama di dalam berhujjah oleh ulama-ulama yang lain. Ulama-ulama yang lain sering menyebut nama-nama beliau Al-Amidi. Qala Al-Imam Al-Amidi, qala Syekh Al-Amidi, qala Syekh Ali Al-Amidi. Nama itu terus kemudian muncul, baik itu di negara Mesir hingga kepada negara-negara Islam yang ada di sekelilingnya. Hingga kemudian beliau saat itu memunculkan kitab-kitab besar, karya tulis beliau sendiri, diantaranya beliau memunculkan kitab Al-Abkar tentang ilmu kalam. Lalu kemudian juga beliau memunculkan kitab Al-Ihkam fi Usulil Ahkam tentang ilmu usul fikih. Beliau juga memunculkan kitab Al-Muntaha, yang mana kitab Al-Muntaha ini juga berisi tentang ilmu usul fikih, yang kemudian ilmu usul fikih yang beliau tuliskan ini beliau muqaranahkan,
beliau perbandingkan dengan pola pemikiran yang ada pada kalangan ulama-ulama al-athari, ulama-ulama yang lebih mengedepankan dalil secara teks dibandingkan kemudian penggunaan nalar-nalar manusia sehat. Itu semuanya beliau tulis dalam kitab Al-Muntaha, dan kitab-kitab beliau ini kemudian menjadi sangat populer sekali. Ketika kitab beliau itu sudah jadi terkenal kemana-mana, kemudian beliau menulis kitab lagi yang namanya Manaihul Qoro'ih. Manaihul Qoro'ih, kitab beliau ini berisi tentang bagaimana percakapan yang terekam dalam bentuk dari sebuah mujadalah, dari sebuah diskusi ilmiah. Beliau tulis di situ bagaimana pemikiran awalnya, bagaimana kemudian bantahan-bantahannya beliau tulis di situ, hingga kemudian kitab ini juga menjadi salah satu rujukan di dalam ilmu usul fikih dan juga ilmu kalam atau ilmu akidah. Dikisahkan salah satu murid beliau yang kemudian beliau ini juga dikenal oleh ulama, oleh seluruh masyarakat muslim, yaitu Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam. Jadi perlu kita ketahui bahwa Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam ini merupakan salah satu dari murid-murid Al-Imam Al-Amidi. Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam ini pernah menuturkan, ma sami'tu ahadan yulqid darsa ahsana minhu ka'annahu yakhtubu wa idza ghayyara lafdhan minal wasiti kana lafdhuhu amassa bil ma'na min lafdhi sahibihi. Yang artinya, saya belum pernah mendengar. Ini pengakuan dari murid beliau, dan murid ini sekelas Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam. Kata beliau, saya belum pernah mendengar ulama yang begitu jelas, begitu gamblang di dalam menyampaikan ilmu-ilmu akliyat, ilmu-ilmu yang menggunakan penalaran yang tajam, lebih indah, lebih mudah dipahami sebagaimana Al-Imam Al-Amidi. Artinya, Al-Imam Al-Amidi ketika beliau itu menyampaikan ilmunya, ketika beliau menjelaskan keterangan-keterangannya, sangat mudah dipahami oleh para pendengarnya, sangat mudah ditangkap oleh para penyimaknya, padahal materi yang beliau ungkapkan, materi yang beliau sampaikan adalah materi-materi yang bernuansa penalaran, logika, yang mana itu merupakan satu hal yang sebenarnya materi-materi ilmu yang rumit dan sulit untuk dipahami. Tapi ketika beliau Al-Imam Al-Amidi yang menyampaikan, ilmu-ilmu seperti ini menjadi sangat mudah sekali untuk ditangkap, mudah sekali untuk dipelajari. Ini merupakan sebuah karomah, kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau Al-Imam Al-Amidi. Dan bahkan dikisahkan bahwa Al-Imam Al-Amidi ini beliau hafal kitab Al-Wasit milik Imam Al-Ghazali. Jadi sebagaimana telah kita bahas pada video biografi Imam Ghazali, Imam Ghazali itu pernah meringkas kitab gurunya yang berjudul Nihayatul Matlab menjadi kitab yang bernama Al-Basit. Lalu kitab Al-Basit ini diringkas lagi oleh Imam Ghazali menjadi kitab Al-Wasit. Kitab Al-Wasit ini kemudian diringkas lagi oleh Al-Imam Ghazali menjadi kitab Al-Wajiz. Nah, kitab yang tengah-tengah yang berjudul Al-Wasit ini dihafal oleh beliau Al-Imam Al-Amidi. Bahkan Imam Al-Amidi ini ketika beliau itu mengajarkan kitab Al-Wasit kepada para santrinya, beliau dikisahkan tidak pernah membawa kitabnya, beliau langsung memunculkan dari hafalannya. Bahkan beliau sesekali akan menjelaskan kosakata yang dipakai oleh Imam Ghazali itu misalkan kurang bisa difahami, beliau akan menggantikan dengan lafadz yang lain, yang mana lafadz yang dimunculkan oleh Al-Imam Al-Amidi ini lebih mengena kepada makna, lebih mengena kepada maksud-maksud dari Al-Imam Al-Ghazali. Ini merupakan sebuah pencapaian, sebuah anugerah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada salah satu hambanya yang bernama Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Amidi. Bahkan dikisahkan juga dalam kitab Tabaqatus Syafi'iyyatul Kubra, suatu ketika Al-Imam Al-Amidi ini bermimpi berjumpa dengan Al-Imam Al-Ghazali, yang mana dalam mimpi tersebut beliau melihat Al-Imam Ghazali ini duduk pada sebuah bangku ya, yang tinggi gitu. Lalu kemudian Al-Imam Al-Amidi ini meminta kepada Imam Ghazali supaya beliau diizinkan menghafalkan tutur kata dari Imam Al-Ghazali. Jadi beliau meminta diwasiati sekiranya kata-kata itu akan dihafal dan menjadi bekal Imam Amidi pada kehidupan beliaunya. Lalu kemudian setelah beliau meminta seperti itu, Imam Ghazali hanya tersenyum saja.
Lalu kemudian Imam Al-Amidi ini kemudian terbangun dari tidurnya. Setelah beliau terbangun, beliau memiliki keinginan yang kuat sekali untuk menghafalkan salah satu dari kitab usul fikih tulisan Imam Al-Ghazali yang berjudul kitab Al-Mustasfa. Lalu kemudian beliau mengambil kitab Al-Mustasfa itu, beliau menghafalkannya, dan subhanallah tidak sampai 1 bulan Al-Imam Al-Amidi ini sudah berhasil menghafalkan kitab Al-Mustasfa yang ditulis oleh beliau Al-Imam Al-Ghazali. Padahal kitab Al-Mustasfa ini merupakan salah satu kitab usul fikih yang panjang sekali, pembahasannya luar biasa besarnya, cakupannya kemana-mana, dan itu berhasil dihafalkan oleh Al-Imam Al-Amidi dalam jangka waktu kurang dari 1 bulan. Kemudian ketika beliau itu telah wafat, yaitu pada tahun 631, satu ketika beberapa kerabat beliau ini bermimpi berjumpa dengan beliau Al-Imam Al-Amidi. Maka kerabat-kerabat yang bermimpi ini bertanya kepada Al-Imam Al-Amidi, "Ma fa'alallahu bik?" Apa yang telah dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadamu wahai Syekh Ali bin Muhammad Ats-Tsa'labi? Beliau menjawab, "Ajlasani ala kursiyin." Oleh Allah Subhanahu wa taala saya diberikan tempat berupa satu singgasana yang bagus sekali. Wa qala li. Lalu kemudian ada sebuah suara, yang suara ini bilang kepada saya, "Istadilla ala wahdaniyati bihadrati malaikati." Wahai kamu Syekh Ali, tunjukkan sebuah dalil yang kira-kira dalil ini bisa menunjukkan bahwa saya ini memang adalah Tuhan yang Maha Esa di hadapan malaikat-malaikatku. Lalu kemudian fakultu, beliau menjawab, "Lamma kanal hadisul mukhtara'u ala ahsani min walin la budda lahu min sani'in wa kanat nisbatus sani wasalis ilal wahidi nisbatar rabi' wal khamis minhu." Ketika kita melihat satu benda yang dia ini sebenarnya memiliki sifat yang hadis, memiliki sifat yang baru, dan dia diciptakan, yang mana kemudian dari sesuatu yang baru ini ketika dia mendapatkan satu keindahan yang sempurna, banyak mendapatkan kelebihan-kelebihan, maka sebenarnya sesuatu ini sebenarnya ada yang menciptakan, ada yang mengadakan. Lalu kemudian seandainya dari satu benda ini muncul benda yang berikutnya, dari benda yang kedua ini muncul benda yang berikutnya, maka benda yang ketiga itu berarti ada yang menciptakan, yaitu benda yang kedua, dan benda kedua ini ada yang mengadakan, yaitu benda yang pertama, dan seperti itu seterusnya. Dan ini semuanya menunjukkan bahwa dari benda yang pertama kali ada itu menunjukkan ada yang mengadakan juga. Dan tidak lain tidak bukan yang mengadakan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana itu terjadi pada benda ketiga, sebagaimana itu terjadi pada benda kedua, sebagaimana juga itu akan terjadi pada benda yang pertama, maka semuanya ini benda-benda yang ada di sekeliling kita, apapun yang kita lihat, sebenarnya ini semuanya ada satu zat yang telah mengadakan, yang telah menciptakan, dan itu tidak lain tidak bukan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah beliau menciptakan, setelah beliau menjawab pertanyaan itu dengan jawaban yang seperti demikian, lalu seandainya ada yang mengatakan bahwa benda kedua adalah pencipta benda ketiga, atau benda pertama adalah pencipta benda kedua secara mutlak, maka ini merupakan perkataan yang batil, karena sebenarnya mereka semuanya ada berasal dari satu zat yang telah menciptakan mereka semua. Maka kemudian faqolali, hatif tersebut, suara itu berhilang kepada Al-Imam Al-Amidi dalam mimpinya. Udkhulul jannah, masuklah kamu ke dalam surgaku, kata suara itu. Maka di saat itulah kemudian Al-Imam Al-Amidi mendapatkan satu kedudukan yang luar biasa di mata Allah Subhanahu wa ta'ala, karena barokah keilmuan yang telah beliau terima, barokah keilmuan yang telah beliau sampaikan kepada murid-muridnya. Mudah-mudahan dengan kita membaca biografi singkat beliau ini, kita juga bisa mendapatkan berkah dari Al-Imam Al-Amidi. Kita juga bisa mendapatkan berkah dari ilmu-ilmu yang telah kita capai, ilmu-ilmu yang telah kita miliki, dan yang paling penting dari itu semuanya, mudah-mudahan kita semuanya bisa mencontoh bagaimana perilaku ulama-ulama terdahulu, sehingga kita juga bisa mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana beliau-beliau semuanya, dan juga kita bisa mendapatkan kecintaan dari idola kita, bintang kita, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.